Abarai bachorire nekeombe keria gi'obokoreri bw'abanyimbo gia IPOA, tokwanera omosike Duncan Ochuang Oburu. Nigo orobotu rware goteba ng'a okogania okonene nkoro ase abanyanyimbo kobekerwa chikamera, yaani chibicha, ande ansi ase bagotoka bare. Onye nomonyanyimbo ore bara gose traffic, ekamera noere ase eyanga yaye. Onye nomonyanyimbo obekire etaseni ase agotara, noe abekire ekamera. Enchera ende ng'a kabagotara, barigererigwe ng'a inki bagokora. Monyanyimbo nare ogosera omwananchi, monyanyimbo emeremo eria achoreire ngokora are bo. Monyanyimbo ande akaria ase ekenyoro, nkoratige bare emeremo yabo naende baramioke orakore ebinto ebiao bitari ebi'emeremo yabo. Koreng'ana na IPOA, baganetie ng'a ande mono chi ebitaseni bi'abanyanyimbo bire ime y'omochie o Nairobi, Yes. na abanyanyimbo baria bagotoka amare bonsi pi, batoke ng'a chia chikamera nchire kera ase, chikomorekera ng'aki bagokora. Na boigo ekero oroche ng'a nere Inspector General of Police Douglas Kanja ase ensemo yaye aitabire ng'a abanyanyimbo bande bonsi babwateranigwe ase amang'ana ay'ogoitwa buna mono ase ebitaseni bi'abanyanyimbo ase okonyora ng'a omonto osirie obogima bwaye kare in custody, bachake gotukwa. Baboorerwe ebitambo Bairwe kera. bosio, yes, bairwe bosio, bairwe ase ekegambero. Yaani ng'a ere obasiboirwe korwa ase ensemo yaye oyosiboirwe otebire ng'a eye eng'ana buna eye iga tegochi kogenderera ekiagera iga egendererete gosaria chibicha chi'obokoreri bw'abanyanyimbo ime y'ense ya Kenya. Na kero korora oroboti rwaye Douglas Kanja, omo-inspector general bw'enyimbo gose omoteneneri bw'enyimbo, eroboti abwatogete rituko ria igoro ateba ng'a onde bwensi ande mono noe abakomanda gose abateneneri baria b'ebituo bi'abanyanyimbo oria orachie gotoka ng'a omonto osirie obogima ase okoboko kw'abanyanyimbo obosari bwakorekanire goetera ase abanyanyimbo ng'a omokomanda oyio karo nigo agochia koborirwa atua gose egetambo keria ekenene nkebe kie richiko ng'a monyanyimbo onde bwensi oratoke okorera amamocho Nigo arache koboria omosaraba oye ere bweka. Bono andake koreng'ana noroboti rw'ekeombe ki'obotuki na obokoreri bw'abanyimbo ki IPOA, okwo roganetie ng'a abanyimbo babekerwe chi-seats chikamera, yaani chikamera chiria chikoborokia ng'a ase bare mbamorekire mbarochigwe. Aya ndake omotegereri ase okorora kwao. Manya ng'a Yes. ase eng'ana eyio, Ekero okorigereria eng'ana ya Albert Ojwang egetaseni kia Nairobi Central Police Station, moise onde iga naende omwanchi onde nasirie obogima bwaye ase komagega y'okoegwa egesusuro korwa ase egetaseni kia Muthaiga. Naboigo ndoche iga ekororokana ng'a korwa Kilungu Police Station gotoka ime y'ecounty ya Makueni naro naende omonto onde nasiretie obogima bwaye. Igo ng'a yabeire neng'ana yabeire gekoranda ime y'ense ya Kenya. korwa chinsemo ao ao. Na ekero okorigereria goikera abarai aba iga b'abanyanyimbo bataika korua ebirengererio biabo ebiga, obokoreri bw'abanyanyimbo bogochia gotokonya intwe abananchi. Ne nobwate koraria konde gwensi, ebe nkoria kw'emekutano, okoraria kw'ogokwa, koria gokoinyoria, gose emeriga ende yonsi oraganie erarigwe, bono Getembe FM Your station. nero ere rioka eyio ebwate esegi nentindi, naboigo ense era kirage. Tangaza amo naintwe ase rigori ri'amaboko. Twakera esimi goetera ase enamba 0143567165. Getembe FM ase amatangazo ana oregene. Inee! Kwabeire gokorigia eroadshow truck eyio ebwate eriogi rigiya, eyio eratigwe omong'uso gochia ase abategereri? Ultimate Roadshow Truck Experience neyemo y'obong'encho bonde. Kwabeire gokorigia etruck eyiga ya roadshow eyio orakorere eproduct launch gose emesangererekano ya gesiasa, brand activation gose emesangererekano ya corporate egati ye chiroadshow chinde chinyinge. Bono nigo twakoretere etruck eyebwate ribaga rigiya, ey'ekerero, naboigo ebwate ebinto bionsi bia sound system. Eriogi riaye nigo rire rigiya kegima, erio richunchukire, rigokwana ne chinguru, naboigo riikire abanto abange. Nigo babwate chi DJ chiancheire, chi MC, naboigo etruck eye nabo okonyetumeka Ase ogokorera live performance nigo tokorua obokoreri bwaito chinsemo ao buna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amo ne chikaunti chionsi ime y'ense ya Kenya. Street yago tekoba buna street ende yonsi, chingaki, obonchereri bwago na ebiasara biakinirigwe. Aka esimu goetera ase enamba 0704765412. Nyora chitraki echi iga, erio oikere abanto abange. Nekero keria omonche omotegereri togere gosangambo naye bono mambiga iga somorobori etuani ya getembe halo yes esimi yago ng'aki yaba gose yes Ah. Yaya esimi yago monene nigo akare gokwana bobe ntokonyara kogenderera aria okwa gose orake buya ekobuga bobe sana. Ah, etuoni ya getembe alo. Yes. Bwakire. Bwakire buya. Aiga nyagekoboko. Karibu sana monene mbuya ore. Ase kwabwatire esoda emwamu. Esoda emwamu karibu sana ase omorobori. Naki bono nore? Mbuya mono sana oyo nonsarigo. Aye nonde enyegwa ase kwabwatire esoda emwamu. Ebirengeri biago igoro ing'ana tokwarambiri b'ebiga. Ebirenge biane nebi. Yes. Inche nagoteba kori nomoroberi oyio, nabo torayane nomonto okorokwa ng'a emamba. Igo kwaigure inki togokwanera bori? Niigwete eki mogokwanera, but omanyete omonto naro agokomigera ini, nabo tore nemamba iga omonto okomigera ini. Ebirengererio biago mbiribi okoraturia amo naintwe Monene, esoda emwamu kaba naintwe. Getebalo! Geoffrey, Bwakire? Bwakire buya baba Masi mbuya ore? Bwakire yaani gaki tari mang'ana madiri ta mbuya ore? Mbuyande. Geoffrey. Nimanyete nimanyete ng'a ebitina mbire korende ta embiche biere. Tari mang'ana egento nkeiyo getari namaerio. Ehe. Bono tatiga ntamanyeti ng'a chikamera echi bakobeka aa chikobekwa ase chiuniform chiabo. Koreng'ana ekereng'erio kiao ekiganeire ng'a chianga chiabo chitware chikamera. Chianga chiabo chitware chikamera gekogera bono ekero chikamera chirarie police station ime, korwa aiga ase tokoruga eweekend baka toike police station. Inchera koenda. Inchera kogenda aa mbinto ki bigokoreka gaki Geoffrey? Yes. Onyore ndiri bakobeka chikamera echi chibe ase chiuniform chiabo. Ehe. Igo ringotokonya ki arenge lakini ime aaria ase chipolice station ime eki ng'a nao chikabekire, ebi gento nkeiyo birakonye ri korwa ime aaria eratoka kwanza naende kwanza nakoboria ng'a korwa chikasi tokorwa eweekend mpaka toike epolice station ime. Yes. Mbirenga twakorire gati ya Geoffrey? Ebinge. Ebinge, rirorio onye bakobeka chikamera chiuniform chitonu, abegete euniform ekoreflect mpaka aria ase ekamera eria ekare police station ime ng'a nki kegendererete. Oh yes. Noo obwasi okwo boratoke lakini ng'a onye chikamera na police station ime chioka chikobekwa, ebi nebinto bosa aye Geoffrey eyio ebinto togokora chikaa tokore togoika police station ime igo tore abatakatifu. Ebi twakorire korwa chika iga nebikong'u, igo gento nkeiyo birakonye enyama aria birane korigereria rende ekero twaikire togwetereria. Asante sana Mercy eweekend eragoteba ng'a onye chikamera chikobekwa ase abanyanyimbo kogani kwaye nkori ng'a chibeku ase chianga naende chimuregete mpaka chikomoreka ande ose ase omenyimbo agotoka. Asante sana Omosenator Peter Muchoki korwa Nyaribari Chache. Eh, pai pa ah, by the way, naigure pai pai yo bayo akire bori. Getembe alo. Halo. Ere Getembe. Karibu sana. Mwegeri chinsemo chia bonyakoni inche toiganya gokiana. Imbuya mono sana karibu sana. Oyo ne Richard Bai Bai ogotoka oo. Oyo Richard Bai omwana o Bai. Oyo omwana o Bai naende omwana o Mary Bai. Ah, karibu sana. Egento nagokwana inche gaki bakobeka chikamera chianga chiabo chisone chikamera. Mhm. Nario baratokonye abasikari na abanto bamanyete ki basokire iga lasima chibesa bagosoyia gochia ekero bare ne chibesa bagosoka nachio. Yes. Bamanye osangete na omong'ina na areka nachie iga abeke uniform na ebunduki koboko gasokire iga ase omong'ina oye areka, Ehe. nachire na enyama na obosie moragere. Kai. Eh. Naende bamanyete na itoka isa ase nkora ase aba abagotoka. Ehe. Ebagosaberwa kare nekiombe babwate bakwana basangereria ekiombe kiabo bakoe chibesa. Iga ekwarure okoboko ng'a ebinto ebi gekeombe eke gi'obokoreri bw'enyimbo gia Aiboa goeta ase omobisa Duncan Ochwang'e ning'ana erakonye. Eye tigekonye bachake komorekwa mono kobua ebatige efuri bagoita abanto isiko abaka bakore chibesa tari gasi bagokora. Santu sana brother ebirigari biaye omwancho omotegereri getembe alo. Yes. Onsarigo? Bwakire Samido? Ee, Samido nere oyo korwa Igencho. Yes. Momanyete naki omochando otiga goaka esimi atige gotochanda gotosiekerera. Aye be korwa ebirengererio biago bono Samido. Bono ebirengererio biane nebi. Yes. Chiyunifomu chibare chire CCTV. Aha. Ee, ekiagera bono bagabeka aria police station chioka. Aha. Aria nibegekora ebonde eyunifomu ekero egosonwa yabekwa ekamera eria ekero ekero agoteba ebinto bigokorekana. Kai, eh. Ee, tebaka gokwabisia oka chiyunifomu chisonerwe. Igo aye Samido. Oo. Iga abanyanyimbo barang'e nase oragotoisaneti mbuya bare oganie babe chikamera. Ya, ee, mbari buya, tinyisansi nabarabwo inche. Kai. Nki ekero? Ee. Sawa. Ee. Asante. Getembe alo. Son of Soel. Watemire sana omoseneta karibu mwabeire abange. Aye, enyomba eye twabeire abange sana, abageni nabange tore. Abageni bare abange mpaka Matilda akobanga agaa chisani chiaera pi. Karamonkwane ritang'ani ase engencho bono nere onya gotobanga abwo rende, Yes. naende atoremererie. Bono onye Matilda aremererie abageni nabange baremererie. Ee, gaki tase tase gotwara ng'a ng'aki bono yaba iga. Karibu sana omosenator Peter Muchoge korwa Nyaribari Church iga arire okorwa Nyinkwa. Mbuya mono sana, mbuya mono sana Mosarigo. Bono, ntegerere buya ngotebie Onsarigo. Yes. Ebinto ebi bagoteba ng'a babeke chikamera ebi, eye negasi basareti, naende ndoche ng'a nopusi ere eichire egunia ebochogete ebwate amache. Yes. Egento gekogera goteba boigo, bono mbirenga twarorire bigokorwa maiso marore, nonya ase CCTV eyio chiroche birochekaine buya, aa twaki bairire buna eserekari. Gose chikaripuriti echi iga nchi chiakoreirwe. Bono ebinto ebi inche ngoteba ng'a nababeke okwo nogotofumba tu, mbigotoretera amachibu ande onsi. Egento kwansa totagete ne discipline ase security yaito ya Kenya. Naende omonto kare ase agokora egasi yaye okora to maximum security eria etakeire ase omwananchi. Inche keragere nachwe etaxi gochia ase omonto ogocha kondenda naende amanye gochaka gonkong'onta. Yes. Bono eserekari eye mbirenge ogotebigwa ng'a kwarora omonto agoaka risasi maiso morore, mokwaroche buna omongwana oria arwete Nairobi aria ore koonia chimasegi. Yokorobekana kwarenge, omonto agaakwa kabisa abanto barigereretie. Na omosigari omoagete aroche kaine ng'a nochungusi, chungusi mpaka siku gani? Igo inche ngotebe ng'a ebinto ebi nabibeka naende nobekerwe mpaka abwo ase ejacket ya obosarigo buna oikaransete abwo. Yes. Ebi nebinto bosa at least ng'a ntoikobwate richiko ria Kenya, aa ebi nabo bikoba naende okorora ng'a omonto akorusigwa abwo agotransfer ogende ase gete naende okore ekisa kende, naende oirwe ase gete. Twanyora ng'a gento nkeiyo gegokoreka, ase abasinge titogosika amachiko, amang'ana ayio onye gotobekera chi CCTV na kera egento in privacy y'omonto tetakeiri, lakini rende ase eng'encho batakire boigo. Inche ngoteba ng'a kende nkeiyo toranyore aroro, ase abaiseke gotofumba mbuya mono Sarigo. Sante sana omoseneta Peter Muchoge Engeri biaye bono mambia. Getembe Radiant TV hello Dynamic. Hello nsarigo mwabe riroba. Naki abanto bagekonge complex agiri momao mogaka mbuya mono. Mbuya mono mbuya mwabe riroba goika okoonta mbwa kwani madiri dango. Naitabire Dynamic Sound. Ntagete korenda sese omotadara omanyete amang'ana ayio omwana ominto kwaretire namang'ana amaya. Yes. Lakini rende nonya CCTV nchirekwa bado bokora nobonene sana bore. Yes. Ah, timbwati goisaneka nche ne station ere ang'e na bwone. Nki gekare mbari gokoa obokoreri buya? Obokoreri bwabo nigo bore obokora obonene mono. Banto abwo ntobegereti ng'a mbakore emeremo eye ere emiya nabo bagokora igo bare abakora mono abakondi. Egento nkeri ng'a ediscipline yagokorwa ase ime ya defense nero yarotokonya, lakini goteba ng'a isi ebinto beka nchiratokonya monene. Asante sana Dynamic Sound mbuya mono sana. Oyo Asante. Dynamic Sound Gekonge Central Complex. Mbuya mono sana Getembe hello. Halo Getembe. Halo Getembe. Bwakire buya. Oyo nentakana y'omong'ina. Akoro ng'a Charles Miranyi korwa chinsemo chia Gesonso entakana omonyene. Barabwo abwo. Mbuya mono sana karibu. Oyi chibuno eye. Yes. Ritang'ani serikali nere kobeka richiko naende yatagora. Yanga erabwate richiko ritang'ani etarabeka CCTV. Yes. Estation ya bono iga ebwate ogwanchereria. Yes. Teri kobwatia ekeene. Bare korabwate ritang'ani abana aba nabaito naende mbabwate abaibori babo kobera omo natakeire akore emeremo. Yes. Tiga barabwate richiiko ritang'ani. Intwe nabo naye korora. Asante sana. Getembe hallo. Aro Getembe. Oyo nere Barongo Sabuni. Ee, inche Charles Sabuni korwa Ethiopia ya omogeni. Ng'aki Sabuni? Sabuni mbuya are. Karibu sana. Ee bono, ekambi nyimogete gochia ekambi y'ekamwamura ki'eminto n'ekambi nyimogete tiga kiabirate esibitoro tobwate abapasta korwa bosongo maate. Sabuni kwaigure inki togokwanera? Nigwete igoro y'abasikari. Inee, noisanegete ng'a babekerwe chikamera chianga chiabo? Chikamera gaki omoraria ominto, abanto abwo nababekerwe chikamera. Abana inche goika naintwe toitange korwa ase abasikari titokobarora intwe abasikari nonya nabasikari. Twabae amasikani. Kiagera nabwo abatuki nabwo bagotokonya igoro ase omonto akwane, kiagera nabwo bakorangerigwa. Goika tobae amasikani bakore egasi yabo buna egwenerete. Egento inche ngonyanchera, tiga tosike eserekari, na eserekari etosike. Bono omogabi kare ekenyoro kiao na onye tomosigetie aye, igo tosigetie eserekari igo tobwati gari ogotama gochia. Asante sana Barongo Sabuni. Ee, Mbuya mono. nkora ki? Mbuya mono sana. Egento kogotebia ase kera kiagetende. Ntebi. Nteberie omwana ominto korokwa Sara, Sara tomokorutente. Oretera abageni eye eriero, Sara tomokorutente, Sara tomokorutente buya. Mbuya mono. Getembe halo. Halo Getembe. James Ototo karibu. Ee, nere korwa mogwagwa iga. Bwakire buya. Gwakire buya tiga ng'iche ase omochadara rioka ng'a nababeka CCTV ase chiuniform. Yes. Abanto aba mbabwate obong'aini boetanetie CCTV eyio. Ekero batagete gokora egento getari ekiya nabo agosuka korwa ase CCTV gose achenchie esati agende ekare raia kwanyora ogokora ebinto. Egento ekiya ne richiko riria ribekire babwatie. Yes. Eri rioka nario rirabakonye ase emeremo. Onye tokobwatia richiiko buna oyominto omosenete ateba, Yes. Kende nkeri kerabe na toragokwana amang'ana bosa, embwa yabo oyore omobe nomobe, lakini mono babwati richiiko riria rintobwenere tai CCTV egocha gotokonya mbuya mono. Asante sana Charles Ototo korwa Mawawa. Halo Gatembe. Halo Gatembe. Joel Ombui na Rairi korwa Gekonge. Karibu. Joel Ombui na Rairi korwa Gekonge nere oyio omwana ominto mbuya mono ase ogontambua. Bwakire buya ebirengeri biago. Onsari bono are goteba iga. Yes. Hello. Karibu sana Joel Angwenyi. Nong'igwete bori? Ninkoigwete. Hello. Ninkoigwete Joel Angwenyi. Basi bono nakoigure na inche bono nare goteba iga omwana ominto. Yes. CCTV eki ndabekerwe buna abaminto batebire omwana ominto. Ehe. Omonto omobe nomobe. Kai, igo nekeene. Bono omonto omobe nomobe aye onsi aria gotata ebinto buna ebio, bono iga eye ndigito, abanto bono babeire buna bang'ainire. Bosangi omonto agotumia akili iga tonyore osaririe egento. Bono tiga otatiga rende bono ase engencho ere ng'a ndigito tiga chibekwe. Yes. Torararora eserekari rende buna baakire esabu, torararora ng'a gose ebinto mbibe buya, inche onye ngwinarere riko. Asante sana Joel Ongwenyi. Jereka mirongo etano monche omotegereri oigwete matirira bange iga bagoteba ng'a na chibeku nabo chirabe bosa. Nabo chikobekwa lakini omonto omobe nomobe. Nabo agokora ebinto. Bagoteba ng'a nonye korwa magega chi CCTV chiabeire ase ebitaseni ao ao evidence yatokire lakini getambo kero nkerembo kerigwa baria babwa batokire namamocho. Igo ng'a ababwate obwoba bado mbabwati okwegena ng'a bado abanto aba iga netoka ng'a amaene nere okorire amamocho aya iga, ekamera yamorekire gochia bosio ngige egochia giakorekana ayio naro amabori abo. Igo koreng'ana na keri ng'a ande ake ebitambo kero bitari koirwa kero omonyanyimbo akorire amamocho. Bono abakenya abange mbabwate ogosemeria mbabwati gosemeria ng'a na chibeku ngochia konyora bare oboene bwabo. Motegererie ebirengererio biao mbirobio bigato gosanga amo naye bono mambia. 51 minutes past 8 this morning yaani 51 chiabutokire igoro chiso ibere chibono mambia nomorobori okorwa ng'a etuani ya getembe aiga ase studio togosanga amo naye ngambo yaito ya bono mambia bwakire kegima halo getembe halo bwakire Aro Getembe. Karibu sana esoda bono kwamanyire inki togokwanera Bwakire. Kwamanyire inki togokwanera Naigure eki mokwanera. Karue ebirengererio biao bono. Ee, nesoda emwamu. Yes. Bono abasikari aba ba bara. Yes. Nabo bekerusia esegi omanyete nobekirwe komohuko nabo okoyerusia otige nyomba. Obare kogenda kobegete nonya ne chianga chia isiko. Omanyete omonto onye kwanarire gokuruma, tokonyara gotiga gokuruma. Yes. Gose nabenge omonto oria sobo endeeri eria y'oborogi. Onye barenge abarogi abachokoro abachokoro oria ebichie embene bonsi abanto nabo bakoba abarogi. Igo nki bono kebwate gekorekane? Bono abanto nabo bekerwe ebinto ebio. Ehe. Eita bare koteba ase gose nepambu eria bakobeka paara iga eria ya traffic. CCTV ebe gekoba igoro yabo teri koba ase uniform y'abasikari. Babeke onye nekerobu gete kemeregete ase abanto abo bagokorera egasi. Eri nario riabe eriogo. Lakini kobeka ase uniform ndatugende nyomba ng'iche bara inche bweka binafsi. Okay. Bono tiga nteise mido iga. Yes, eh, bono kora ki? Eh. Twakoreire iga agwo ase ekerengererio kiago kera omonto abwate obosoeri bwaye. Asante sana brother. Thank you. Tiga bono nase mido echoke. Mbuya mono. Getembe alo. Alo Getembe. Alo Getembe. Yes. Gotigarira abo bakeke. Bwakire ebirengererio biao mbirue ebiga. Ah, mbabeka binto ebi bosa bakora bakorera. Yes. Ekiagera nonya ne chigari chiria tokoigwa chikobwata abanto ng'a abanto babwate chigari chiabwate namba. Ehe. Chinto buna chiria bakorire ebiso ebi bakorire abo babwate basibire omosango roria kwegena tware. Yes. Bono Fone enyarire korwa chinsemo chiri chi'ewaro akare ng'a rura sembeo lakini ndochie gaiga chidakika 53 eyemo yoka nkobogoria katogokora omorobori bono mambia getembe hallo Aye, Zario, yes omwana ominto ore omunyirane ng'arimo ase ogwancha kwao. omonyirane nkwari gotiga baria batarasoa bairane bakore nabarabwo gaki Naigure, naigure omwana ominto gaki. ng'aki gose kwa koirana tiga oyomo otarasoa getembe hallo Hello. Yes. Nimaete ase bono onyigwete buya? Nakoigure. Ee, nagoteba aba goikire Nyamira. Yes. Yabire ase Ibarasi kwabwatire Joash Kennedy. Ebirengererio biao Joash. Bono ebirengeri biane nare goteba abarende, koreng'ana nabarengereretie barabeke ase esitiri echi, nabo oranyore ekero kende chigokonya ase engencho y'abasikari abange babeire abande bagotebigwa richiiko barigia nabanene babo, kwanyora rinde abande berasire, kwanyora bagweitwa gose bakorosa abande. Bono gose mbachie kwoboa agechundire kwane gwaikori botia egento gose obeire, kwanyora bagoteba kararete gento geke, tomanya gogokonya. Igo bono rende gose mboboake baria babwate chinkoro chingiya, baria babwate emetwe emekong'u na barabwo bagotumeka gose namariogo amabe barabwo abwo bataonchoreria. Yes. Igo bono rende tiga barabeka rende koreng'ana chuu neserekari egokora, tari monto ogochia korusia besa yaye mobuko tararusia obwonchoreri nkobe. Asante sana brother, thank you. Ebi nebirengera bia Abakenya bono mwambia omwanchi omotegereri koreng'ana neng'ana eyo yabwatuko na ekeombe keria oboteni bw'ekeombe keria bw'abateni bw'abanyimbo gose korigereria obokoreri bw'abanyimbo gekorokwa ng'a independent police gekorokwa ng'a IPOA andake bono mambia nagio twakobori ng'a aye omotegereri koreng'ana korora kwago ng'a kiaye kwarora Ebirogo bi'omobiri bw'ebiga. Ndoche ng'a isano chiatigire chiraga isato, amang'ana amainga gochia ase oboikeranu, na matirita baria bagoturikera abange sana. Ndoche nyamataro agoteba ng'a gaki osarigwe nki nabwate ekero keri ngokwana, nki mwangera kobwata esimi yane, twanga ng'a oteba twangire. Aye, Oh, naki ngwacherete omaete ase ansana ase ogoondoa. e, ng'a oteba twangire. Gaki mobaise koanga Joseph nyamatari express nkorwa mataraiti in fact nonya kabwate amatanga bono nare goteba iga. Yes. Eh, abanto aba nonya security eyio nechi ebekwa CCTV ebekwa kera kera ase mpaka nonya na eyende bakobekerwa batara nero buna ekebunguo. Yes. Eshida egocha yatumisa Kenya igaa na uchunguzi. Mpaka aria omonto arasete omonto mogaso igoro kabisa moroche ng'a noyo omorase lakini kiamanya koba ng'a uchunguzi negenderete uchunguzi nenaendelea. Lakini more gocha mwatotebia ng'a nkai bono uchunguzi eria yakorete gochia buna mono gototangasera buya sana ng'a uchunguzi enaendelea lakini ekero yaerire more gototebia nkai yachiete gochia Yes. naende kwanyora omonto ng'a nare ensiko iga iga. Tiga ngotebi ng'a abanto baitire abanto bobe, naende abanto bariananirie abanto bobe, nonye nabanto aa ng'a nabwo abagambi baito, kwanyora ng'a omonto akonyenya ase oyonde ase engencho ng'a ere atabwati ase arache gochia. Bono abasigari aba tiga ngotebi ng'a tiga babekerwe security, lakini security eyio nababekerwe gaki, mbuya mono sana Joseph Nyamatare Express, Kenya neria eria eria eria, bono igo oboiti bwabeire igoro bobe. Mbuya mono. Asante sana Joseph Nyamataro Matilda kwaigure nki abakenya bakwanire igoro eng'ana eye. Ah, obotuki ndoche ng'a na- nabwo bagokwanera mono. Eh, abande baitaberia ng'a amaene chikamera nabo chikobekwa, lakini rende obotuki bwakorekana. Ekero ekamera eye iga yaretire eng'ana eye ng'a ande ake amaene mwane kirinya getokora egento eke iga, inki gegochi giakorekana korwa abwo? Yes. Ande ake ekero korigereria totarakora koruga iga amang'ana maye ngochare mborigereria babere boka iga babere baria basoire ime ndoche abanto mbare iga batorikeire abange sana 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 bagoteba ng'a goika tobarigererie iga iga buna bono yagoteba ng'a eche otenene osoire ime koruga ari chinso chiaria osiri James Ototo korwa Mabuanaswa efundi ya Power Eseri Maikara korwa chinso chia Ruara Daniel oyo Beatrice korwa chinsemo chiria chia Nyamatimbo asante sana wenera goteba korwa ng'a nere Enoku akorwa ng'ere sub-location division yaye David Matata korwa Maua asante sana abanto abange sana basoire ime asante sana Mameka korwa Bianga asante zaidi ase ogotorikera ujumbe emambi ya bono ensamiri yago Matilda edeke yamo iga. Douglas Moriasi, Andrew Matunda, Echate Kiongozi Moriasi, nere Migiro Sokoro Kibande Omoseti, Mamake Ruth, Chanel Mcuti, naboigo nere Charles Lwanga, nere Ndose ng'a omwana Zilizopendwa Atambose Kerario, nere Joseph Mora Vero, Douglas Mokaya, Kirandi Dennis Omosori bw'egesusu, Nya, Malaika Nyakundi Ombongi, nere naende Richard Ongwae, Echate ndoche ng'a irana kabere echate kiongozi Moriasi, naboigo Isaac Ogamba negati ya baria bagendererete gosanga naintwe ase goetera ase omotandao o Facebook. Cyrus Nyakundi stand by gotoa amang'ana maya ase enchera y'oboikeranu Getembe Fwema alafu baadaye ensemo ekobwatia nensemo eri ya request hour ine etuoni ya Getembe nchiguru kwa Geoffrey Onsarigo omwana bw'riroba the son of Soire tioba ng'a omorobori ogochire ase mobono mambia ase oboikeranu. Matilda Obaigwa. Asante sana tosuka tochiare Eunike Atuti naboigo Elvis Manyara nabwo bare ensemo eria ende tosuka tochiare. Batigane gari yao mpaka togoika nyoke. Hazina City Event Services ne company yachire nkuma.